Aql-aɣ nusa-d ar ɣur-wen s lferḥ i d-nebda tikli. Nefreḥ s leɛraḍa-nwen, tajmilt n Dda Mulud Mɛemmri. Tajmilt-is ad tennerni, a taɣiwant n At Yanni. Tanemmirt. Donc, Sami Cerrat, amaray amatu n usmil aɣiwan n tmeɣriwin, comité communal de fête, i yurganizin, i yessudsen taẓrigt-agi tis 35 n tejmilt, neɣ d usmekti seg wasmi i d-iɛawed talalit Dda Lmulud, i d-yellan dagi deg At Yanni, ddaw leɛnaya n uselway n tɣiwant, yakk deg usmil aɣiwan, daɣen akked lemɛawana n tenmehla n yidles n Tizi Uzzu. Donc, d ahil n tlata wussan, ddaw usentel, la traversée ou les lendemains de fête. Tazgert neɣ mkul ccedda tebɛa-tt talwit. Donc, ass-agi d tulya tunṣibt ɣef 10:30 dagi, atan d ayen umi tḥeḍrem. Donc, en présence des invités, d inebgawen n lḥerma, d wid i d-yusan merra i wakken ad rren tajmilt i Dda Lmulud. Donc, tella terbaɛt-agi n tulawin, urar n tulawin i d-yusan si Iɛeẓẓugen, si l'association Tiɣri, la troupe Tiɣri n tmeṭṭut. Umi nini tanemmirt, umi nini tajmilt tameqqrant. Ad yili usarag n Ḥend Saɛdi ad d-yawin ɣef Dda Lmulud, Mouloud Mammeri au cœur de la bataille d'Alger. I daɣen tameddit n wass, ɣef 6 n tmeddit, ad yili uceqquf n umezgun, l'association Ticraḍ n Ugni Ufurru, ad d-yawin la pièce-nsen, La Nuit Blanche. Azekka, daɣen d asarag akked Ḥamid Bilak, ad d-imeslayen Mouloud Mammeri, l'âme du patrimoine amazigh. La conférence aussi à 14 heures de Abdelmajid Bali, l'enseignement de Mouloud Mammeri à une génération qui a essaimé. Aselmed n Dda Lmulud i tsuta n widen i d-ifkan igelfan. Donc, d widen i yezzuzren tamusni, i tt-issawḍen tezger akkin i tlisa. Fkan awal n Dda Lmulud, neɣ tiɣri n Dda Lmulud i tsutiwin i d-itekkren, i warrac akken tura, i yinelmaden merra, i wakken ad ẓren acu i d taqbaylit, acu i d tamaziɣt, acu i d laṣel n tmurt akkana. Ad yili usarag ass n larebɛa, le 28, akked Mass Amin Zawi, ad d-imeslay ɣef la traversée. Ass n larebɛa, le 28, journée correspondante à l'enterrement de Mammeri, donc il va y avoir un recueillement, dépôt de gerbes de fleurs et prise de parole, anda nessaram ad yili aṭas n lɣaci. Donc, ad yilin imedyazen, ad d-imeslayen merra ɣef tijmilin i Dda Lmulud, tamedyazt, ad d-fken tajmilt i Dda Lmulud. I daɣen, rrif n waya, yella yiwen umzazzal adelsan, un concours culturel sous forme d'un concours-réponse, i d-yettmeslayen ɣef tmeddurt, ɣef wayen i yura Dda Lmulud. Donc, wagi yettwafreq, yuzzar ɣef lakulat, daɣen yuzzar ɣef uẓeṭṭa, kan les réseaux sociaux. Donc, ahil-nneɣ ad yekfu ass n larebɛa tameddit. Nessaram ad d-nger tiɣri i yinelmaden n tesdawit Lmulud At Mɛemmer, ad sen-nini, tasdawit i yewwin isem n Lmulud At Mɛemmer, aha nettidir, nẓer, nettwali akken iqqim-d isem, imi ula d tajmilt ur ttruḥun ara ad as-rren tajmilt, ɣas yiwwas i useggas. Argaz-agi yuklal kter. Donc, ay iselmaden, ay inelmaden, ay iselmaden n Lmulud At Mɛemmer n di tesdawit, akit-d, tettwalasem, imi argaz akkana, temẓi-s merra, tameddurt-is merra yefka-tt ɣef Lezzayer. D netta i igan lsas, d netta i yessawḍen taluft n tmurt n Lezzayer, niɣ tamunent n tmurt n Lezzayer, niɣ lgira n tmurt n Lezzayer, d netta i tt-issufɣen, izzazwi-tt ɣer tejmaɛt n leǧnas yedduklen. S rrabulat i yettak Mḥemmed Yazid, d widen i d-iɣra di l'ONU, deg useggas-nni n 56, mi d-yewweḍ umeslay ɣef tmurt-nneɣ. Dɣa, ilmend n waya, ad d-nini tanemmirt, tajmilt, daɣenni i trebbuyaɛ, la chorale n tulawin ad d-yasen azekka. C'est l'association Ameqyas n taddart Taqṣebt, si tɣiwant n Yiflisen. Daɣenni ass n larebɛa, c'est la chorale de femmes de Tilelli, si tɣiwant n Ililten. Ttxil-k a baba n tmeɣra, serreḥ-aɣ ad nɣenni. Serreḥ-aɣ ad nɣenni. Nekkni d imnayen a Ḥemza, yennum acali, yennum acali. Aql-aɣ newwi zzerriɛa, Rebbi ad yessemɣi, Rebbi ad yessemɣi. Kent-icebbeḥ Rebbi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Kul aseggas ad d-nettuɣal bxir, kunwi ad ken-id-nettaf bxir. Ad iseɣzef Rebbi leɛmer-nwen, igad i d-iqedcen ɣef tejmilt-agi. Ncallah. Ur tettum ara Mulud Mɛemmri, ncallah, xas iɣab, ṛṛuḥ-is ur iɣab ara, tajmilt-is ur tɣab ara, leqder-is ur iɣab ara. Ncallah, ad ken-iɛin Rebbi, kul aseggas tettheggim tajmilt-agi, nekkni i lweqt-agi n teɣram aql-aɣ ad d-nas s lferḥ. S lferḥ i d-nusa ɣur-wen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, merḥba. Bon, azul fell-awen, azul fell-awen, kunwi d-yettwalin la vidéo-agi. Nekkni les étudiants n tesdawit Mulud Mɛemmri, nettili di la résidence Wad Ɛisi, les membres du comité di CCOA. Ass-agi nusa-d ad nassisti les événements-agi d-yellan deg uxxam-agi. Ur nezmir ad iɛeddi tel événement am wagi, ur d-nettas ara ad nassisti, parce que Dda Lmulud aṭas i d-yefka i la culture, aṭas i d-yefka i l'identité berbère. Nekkni en tant que les étudiants, bien sûr, daxel n tesdawit, toujours nettisiyi amek ad d-nesmekti les anciens-nneɣ, ad d-nesmekti les étudiants-nneɣ s Dda Lmulud, d acu i yexdem, d acu i d-yefka i la culture, parce que ilaq ara yiwen umdan am wagi iruḥ, akken neẓra deg uɣerbaz ur nezmir ara ad nɣer d acu-t Mulud Mɛemmri, mais nekkni on sensibilise le maximum. Daɣen akken ad ẓren lɣaci nniḍen. Donc, ala nekkni la résidence-nneɣ tettheggi-d leqdic d ameqqran pour l'anniversaire de la disparition de Mulud Mɛemmri. Ass-agi, le 26, thegga-d un reportage, une conférence animée par Hamid Bilik akked Ḥelwan. Daɣen, asmana nniḍen, il y a d'autres activités, deg-sen mariage traditionnel, nexdem danse kabyle. C'est juste pour akken ad nḥareb le patrimoine, ad nḥareb ɣef la culture berbère, u tanemmirt-nwen. Tamezwarut, ad wen-d-iniɣ lɛeslama-nwen. Nusa-d ɣer daki, ɣer tɣiwant n At Yanni, s lferḥ d ameqqran. D lsas n tmurt n Tmazɣa s umata. D asmekti-nni-ines, awal yeǧǧa-t-id, ak-iqqar illa lɛebd, illa ulac-it, ulac-it yella. Dda Lmulud agerruj ameqqran, d win i d-iskeflen tamaziɣt, d win i inuḍḥen fell-as, d win i d-ixedmen, isbeggen-itt-id s ṭṭul uɛerḍ, ikufeḥ fell-as, illi-d yakk-nni i tmurt n Tmazɣa s umata, illi-yaɣ-d yakk allen-nneɣ, tuɣal tmaziɣt-nneɣ ad tettruḥu mebɛid s tira, mačči kan zik s yimi kan ad tt-nhedder, tura s tira. Isem-is, mačči kan ad d-nini s yiskin iwraɣen, s ufeggag awraɣ, deg wulawen-nneɣ ur yettmettat ara, d lɛebd i inuḍḥen di tmurt-nneɣ n ṣṣeḥra, yeɛteb s tezmert-is, yeɛteb s lmux-is, ibda illa Dda Lmulud, ad s-iniɣ, aẓekka-k di ṛṛeḥma, deg wulawen-nneɣ ur tettmettat ara, ad teqqimeḍ i leqrun, i leqrun. Lɛibad am nekki, am Dda Lmulud, di leqrun, di 10 snin i d-ttilin lɛibad am nekki. Yefka-d i tmaziɣt, yessemlal Leqbayel, acu ak-iniɣ, ad t-irḥem Rebbi, u ad irḥem Rebbi l'Algérie i d-yefkan yiwen am Lmulud Mɛemmri. Nekk Lmulud Mɛemmri ad t-ttwaliɣ d Einstein. Ǧǧiɣ-ken di lehna, u tanemmirt-nwen. Donc, azul fell-awen, merḥba yes-wen. Aql-aɣ nemlal dagi deg At Yanni, i tikkelt nniḍen i wakken ad nerr tajmilt Taẓrigt tis 35 i Dda Lmulud. Donc, aseggas-a, deg useggas n 89, i yessufeɣ ṛṛuḥ Dda Lmulud di temnaḍt n Ɛin Defla. Nekk qqareɣ-as i d-iɛawed talalit Dda Lmulud. Donc, taẓrigt i yellan ddaw yisem La traversée ou les lendemains de fête, neɣ tazgert mkul ccedda tebɛa s talwit. Donc, tajmilt i Dda Lmulud ad yili ilmend tlata wussan, ddaw leɛnaya n lmir n At Yanni, le président d'APC, avec le comité communal des fêtes. Donc, bla leɛḍil, on donne la parole à monsieur le maire pour ouvrir la séance. Donc, azul fell-awen, donc, mreḥba yes-wen, s kra n wigad i ɣ-d-yusan ass-agi. Donc, dans le cadre de la commémoration qui est du 35e, la 35e commémoration de la disparition de Dda Lmulud. Donc, ad nesteṛḥeb s Mass Ḥmed Saɛdi, monsieur Naïb Ḥmuda, monsieur Lunawsi, d wigad akk i yellan dagi. Donc, mes collègues, les PAPC, At Wahban, Yaṭṭafen, Ibudraren. Donc, mreḥba s mkul yiwen. Donc, nhegga-d akka un programme qui va s'étaler sur 3 jours. Donc, après, maintenant, Sami ad awen-d-yefk un peu plus de détails. Mais que zemreɣ ad sɛeddiɣ ass-agi une commémoration tagi sans avoir une pensée particulière pour une personne qui a l'habitude d'organiser, en compagnie d'autres personnes aussi. C'est monsieur Omar Lhadj, netta d Sami Chrat. Donc c'est grâce à eux aussi, 35 ans durant, et qu'ils organisent la commémoration de Dda Lmulud. Donc le mérite leur revient. Donc, c'est que j'ai une petite pensée pour lui, ad t-yerḥem Rebbi. Donc, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Donc, sans trop tarder, on donne la parole à monsieur le chef de daïra. Ṣbaḥ lxir fell-awen, azul fell-awen. S umezwaru, ad nesreḥb s les invités d-yusin ɣer-neɣ dagi, mkul yiwen s yisem-is, mkul yiwen s lemqam-is, sans oublier les amis de la presse i d-yusin ɣer-neɣ ass-agi. Ad nernu nesreḥb s terbaɛt n tilawin i d-yusin seg Ɛeẓẓugen dagi, bac ad ɣ-necṭen la commémoration-agi. Ad nini la vie est courte, dunya d tamẓi. Ass-agi, c'est le 35e année, c'est la disparition n Dda Mulud Mɛemmri. Mulud n At Mɛemmer, i yellan c'est un grand, i yellan yexdem aṭas la culture algérienne, la culture berbère. Il a visité presque tout le territoire national. Yebɣa ad découvrir les traditions, les coutumes, la culture algérienne. C'est un grand, ad yeqqim c'est un grand. Ass-a nesreḥ fell-as, ad s-neṭleb Rebbi ad yeɛfu fell-as, inchallah. Wa necker, bla ma nettu, sans oublier taɣiwant n At Yenni, avec le comité communal des fêtes n At Yenni, i yellan organiser la commémoration. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, toujours di les rendez-vous-nwen, inchallah. Ad nesreḥ s wid d-yusin ɣer-neɣ dagi. Ma ad sɛeddan, on espère ad sɛeddan les 3 jours-agi, le programme i d-heggan les organisateurs. Ad s-nini merḥba yes-wen, u tanemmirt-nwen, inchallah. Ad nprofita l'occasion, ad nesreḥ s Dda Lmulud, inchallah. Ad s-nini Rebbi ad k-yeɣfer, inchallah, u ad k-yerḥem, inchallah. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt, donc, le représentant de la direction de la culture. Azul fell-awen, c'est parce que déjà, donc, je ne sais, mais c'est la maison de la culture. Donc, c'est la maison de la culture et la direction de la culture. Donc, ma akken i teẓram, dagi, i usmekti n Lmulud. Donc, c'est avec l'APC aussi n At Yanni. Donc, nekkni neswejed aussi yiwen n wahil. Wigad i yestufan, zemren ad, seg wass-agi, azekka, seld-azekka, ruḥen deg yidles, Mulud At Mɛemmer, Tizi Wezzu. Ma akken yella tout un programme aussi dans les bibliothèques, sous la direction de la culture. Voilà, donc, aql-aɣ yid-wen aussi. Donc, yal aseggas, nekkni nettheggi-d, nesmektay-d Dda Lmulud. U am akken i daɣen, isem n uxxam n yidles, d isem i yewwin isem n Dda Lmulud, l'université aussi, Mulud Mɛemmri. Donc, aql-aɣ yid-wen, voilà, xir fell-awen. Ass-agi, Dayra, imeslay-d s tmaziɣt, yeɛni, ḥusseɣ-as aɛdaw-nni yuɣen Dda Lmulud, akken tamaziɣt-agi ad terfed, ad tuɣal d tutlayt tunṣibt, ad d-yettqerrib wass-nni. Voilà, tanemmirt-nwen. Azul akk merra fell-awen. Ad farṣeɣ tagnit wakken ad iniɣ tanemmirt tameqqrant i yigad, i tigad i d-iswejden timlilit n wass-agi, imi s temliliyin yecban tigi i nezmer ad nqeddem ar zdat, i nezmer ad yuɣal uzekka-nneɣ, ur ɣ-ittuɣal ara d azekka, ad yuɣal d azekka icebḥen, d azekka i imelḥen ɣef tmurt-nneɣ kamel. Dda Lmulud, akken d-nnan yimeddukkal-iw i iɛeddan d imezwura, d argaz i yessawḍen tamaziɣt anda ilaq lḥal, d argaz i yewwten ɣef tmaziɣt akken ilaq lḥal. Donc, d lwajeb fell-aneɣ nekkni ass-agi ad nili dagi yid-wen, wakken ad s-nerr tajmilt tameqqrant, akken ad nerr tajmilt i yigad d tigad akk i d-isujden timlilit n wass-agi. Ur ilaq ara ad nebru i ṭṭbel deg waman, tamaziɣt mazal-as abrid, mazal abrid d ameqqran i tmaziɣt wakken ad taɣ amkan di tmurt-is. Imi tura ass-agi, tamaziɣt, c'est une langue nationale et officielle, c'est une chose, mais la réalité, c'est tout autre chose. Mazal amennuɣ ɣef tmaziɣt ad ikemmel, ur ilaq ara ad nebru i ṭṭbel deg waman, imi aṭas i ɣ-yerǧan ɣer zdat, awi-d ukan ad ilin yergazen i yecban Dda Lmulud, wakken tamaziɣt ad teddu ɣer zdat, ad tennerni, akken i yebɣa Dda Lmulud, akken i nebɣa nekkni, akken ma nella dɣa dagi. Dagi sɛiɣ ad t-id-iniɣ, tanemmirt tameqqrant, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Enfin, nekkini, akkagi, ma ttruḥuɣ akkagi, ttḥesseɣ toujours quelque chose qui me traverse, qui me traverse le corps, et qqareɣ-as, tant que zemreɣ ad ruḥeɣ, ad ttruḥuɣ. Et ma ttiliɣ akkagi d tagnit-agi, At Leḥsen, ad ttmektayeɣ asmi akken i yemmut, deg 200 000 acḥal i teqqar akken. Ǧǧiɣ takeṛṛust-iw berrek i taxuxt. Un monde fou. Donc, argaz am wagi tura, ass-agi ad t-id-nesmekti, ad t-yerḥem Rebbi, ad t-id-nesmekti, belli d lɛebd, plus ay yettabɛad si lmut-nni-ines, plus il grandit. Et je rejoins un petit peu awal-ik i d-tenniḍ, sliɣ-ak, tenniḍ-d awal-agi, tenniḍ-d ttɛawden i iɛawed talalit. Alors, plus ay ileḥḥu, plus Dda Lmulud, son immensité. Alors, nekkini, c'est un immense amusnaw. D'abord, amusnaw, peut-être c'est un pléonasme, mais enfin, un immense amusnaw, d netta i d-yennan belli irgazen mmuten, wwin-d l'indépendance. Netta, l'indépendance-nni icebbeḥ-itt, il a identifié ce pays qui a été quand même, mmuten fell-as irgazen, akken ad d-yas gar ifassen. Après, nekkni, ur neẓri ara acu s-nexdem. Et il fallait d'abord l'identifier parce qu'il n'a pas été identifié akken ilaq. Maintenant, il est complet. C'est un pays qui peut avancer. Ad yerzu Rebbi kan wigi iferzen ara ad ferzen un peu plus. Et oui, belli 2 plus 2 égale 4. En dehors de 4, tout est faux. Donc, kini, je dirais, à Slimane Mounikouti, ça me fait toujours un plaisir, mais c'est ça. Voilà. Taklit n Mejbar. Taklit neɣ ɣer tɣiwant n At Yanni. Donc, s yiwen n lferḥ d ameqqran i s-yebɣa i tinubga n lmir n At Yanni, i wakken ad nesfuggel f yiwen n urgaz, icbi Rebbi, d yiwen n urgaz i d-yefkan i umaḍal merra, ur d-yefkan i teqbaylit neɣ i tezzayrit, donc yefka-d i umaḍal merra. Ass-agi nekkni amennuɣ-nneɣ d amennuɣ mgal tatut. Ilaq ara ad nettu irgazen-nneɣ, ilaq, on doit valoriser les repères i nesɛa di tmetti tazzayrit neɣ di tmetti taqbaylit, axaṭer ma nkemmel akkagi, ugadeɣ d akken les charlatans vont avoir le dessus sur les intellectuels. Donc, amennuɣ n wass-agi d amennuɣ i wakken ad valoriser les repères, les vrais repères-nneɣ, i wakken ur aɣ-ttruḥun ara. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ṣaḥḥa. Ad d-nini tazwara merḥba yes-wen akk i wigad i d-yusan ar daki ɣer wasun n At Yanni, d la daïra-nneɣ, kif kif ula nekkni, akka, on encourage monsieur le maire et le comité de fête n At Yanni. Donc, ad nini akk merḥba yes-wen, kul yiwen s yisem-is, kul yiwen s umkan-is. La troupe-agi i ɣ-d-yusan seg Iɛeẓẓugen, ad s-nini merḥba yes-wen. Wa s-nini yeɛṭik ṣṣeḥḥa i lmir n At Yanni, le comité de fête, ɣef leɛraḍa-agi. Ass-agi ad s-nerr tajmilt i yiwen wergaz ameqqran yuklalen mliḥ mliḥ. U ad s-nini akk wigad-agi yettadden isem-is i leqdic yecban waki. Ad s-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, parce que d abrid-is i tḍefrem. Ncallah ur nfeččel ara, toujours ar zdat, ncallah, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Général Mohamed Remdan, celui qui était maire de Beni Yenni, il est parmi nous, c'est Rabbi de Lamres, celui qui a organisé les funérailles de Mouloud, ad d-iqeddem ad ɣ-d-yini yiwen umeslay. Kečč i imeḍlen Dda Lmulud ass-nni, officiellement. Merḥba yes-wen. Effectivement, c'était à moi qu'avait reçu donc l'honneur d'organiser les funérailles de Dda Lmulud. Ass-nni, en 89, donc j'étais, lliɣ d aselway la commune n At Yanni. C'était pas quand même une chose facile pour organiser des funérailles aussi grandioses. On était débordés. Aṭas i ɣ-ifkan afus n tallelt, ruḥen si l'université. Illa, iruḥ-d à l'époque, winna isem-is, Saɛid Saɛdi, netta d winna isem-is, Baca Mustafa. Ɛawnen-aɣ mliḥ, ils ont mobilisé les universitaires, fkan-aɣ afus n tallelt tameqqrant, walakin on était vraiment dépassés. Lɣaci, ad ten-ibarek Rebbi, ruḥen s lqewwa, wellah, llan wigad iruḥen si Taxuxt armi d At Yanni f uḍar, bac ad ḥeḍren i lǧanaza-s. Ad cekkreɣ aussi, continue encore à écrire au sujet de Mouloud Mammeri, en l'occurrence Ahmed Saadi, qui, avec son dernier livre, Mouloud Mammeri au cœur de la bataille d'Alger, il nous a appris beaucoup de choses sur son passé révolutionnaire. Aṭas i nessen ɣas nekni, mais il nous a appris quand même pas mal de choses. Ad as-ibarek Rebbi. Sidi ad kemmlen ad ttarun encore f Dda Lmulud, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ussan, amigad-agi ɣas d ussan yesseḥzanen, walakin s nekkni seg wigad iceffun, ncallah, ur nili seg wigad itettun. Akka ara nkemmel alamma d asmi ara nenṭel, am wakken ur nettu ula d yiwen. Ihi ayen d-nnan akk watmaten, ad ɛerḍeɣ ad t-id-jemɛeɣ, jemɛeɣ cwiṭ neɣ aberwi s tmedyazt. Qqareɣ-as aseggas amcum. Aseggas amcum axaṭer 89, yewwi-aɣ-d Lmulud, yewwi-aɣ Meṣṭafa Kateb, yewwi-aɣ Kateb Yasin, aṭas n wiyaḍ, tḥulfa mliḥ tmaziɣt. Ay aseggas amcum, tkeṭṭreḍ lehmum, acḥal i tent-tessexsiḍ. Lḥal-inek d aɣemɣum, yezga yesruddum, tettweṣṣaḍ-d ad as-tiniḍ, lemmer d lɛebd ad k-nenfu, d lḥi ad k-nazu, di ccetwa ad k-neǧǧ i usemmiḍ. Tɣeḍleḍ tazdayt n ttmer. Tɣeḍleḍ tazdayt n ttmer yeččuren d letmar, fell-as thubbeḍ d aḍu. Ass yecban ass-a di furar, lhezz n idurar mačči d ayen ara nettu, tewwiḍ argaz lextyar, Dda Lmulud At Mɛemmer, lmetl-ik ur d-yettnulfu. Tewwiḍ argaz lextyar, Dda Lmulud At Mɛemmer, lmetl-ik ur d-yettnulfu. A ttejra n Tala Wlili, a ttejra n Tala Wlili, ul-im ur yeṣfi, ula d isem-im d arẓagan. Teɣḍerḍ argaz n tmusni, fell-am ur yebni, deg ufus-is mazal leqlam. Dda Lmulud Mɛemmri, mmi-s n At Yanni, teǧǧiḍ-aɣ uqbel lawan. Tmegreḍ-d am tzizwit. Tmegreḍ-d am tzizwit, lenwar n tjaddit, fell-asen ur teǧǧiḍ amkan. Tgiḍ-asen tiwejdit. Zerɛen di txelqit, mɣin di ṣṣura n umdan, yes-k ay d-teḥya tmaziɣt, tuɣ-d akk ddunit a win ur neggan uḍan. Anwa nḥulfu i tyita? Ass-n mi d-nusa ɣer ɣur-k ass aneggaru. Lɣaci am tzizwa, jban-d kul tama, yergel ubrid fi nleḥḥu, ɣas ma tewweḍ aẓekka, nɛuhed-ik merra, ɣef lewṣaya-k ad neddu. Lewṣaya-k d ayen ibanen. Lewṣaya-k d ayen ibanen, ur nemdil allen, d aẓar n tjaddit-nni. Ass-n ar tiregwa yes-wen, i wakken ad yesgem iḍ d wass ad yettnerni, fell-as ad nbedd d amyiwen, s wul zeddigen, muḥal ad t-neǧǧ ad yeɣli. Lewṣaya-k d tadukli n yal aqbayli d imaziɣen anda ma llan. Tgiḍ lsas s tehri, mačči ɣef yijdi s wuzzal akked ssiman, akal yellan d asuki, tneɣceḍ yeffukti, ass-a yuɣal d leǧnan, tessakiḍ-aɣ-d si tguni, i wakken ad nwali tafat ad d-neffeɣ si ṭṭlam. Ccan n tmaziɣt yuli, icerreg igenni, yes akk leǧnas slan, ẓran anwa wi d nekni, d agdud n tlelli, yettqadaren yal amdan, tṛebbaḍ-d acḥal d itri. Ur k-tettun d awezɣi, ṭṭfen-d lɛahd i k-fkan, a Dda Lmulud thenni, a Dda Lmulud thenni, ayen akk i tzerɛeḍ yemɣi, di tferka ḥyan-d iẓuran. Tanemmirt-nwen, wa fell-ak yeɛfu Rebbi. Lxir fell-awen merra, mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen. Ɣas ulamma di teswiɛin akk am tigi i la d-nettemlili, nettemlili di lǧanazat, di tejmilin i wid i aɣ-yeǧǧan, walakin ayagi ur ten-nettu ara merra, waqila mazal nesɛa cwiṭ n nnif. Dda Lmulud, akka, yeɛni yewɛer bac ad d-iniɣ, yesɛa 35 ans, 35 n ssna ayagi kan. Ass-agi aql-i s terkwazt, aql-i je bouge, ad ttembiwileɣ difficilement, alors que asmi yemmut lliɣ f lqermud. Akka, lliɣ f lqermud s umikru, ass-agi kan akka, ad t-yerḥem Rebbi. D'accord. Akka, ad t-yerḥem Rebbi. Wigi akk yettazzalen, wigi iqeddcen, ad awen-yeṭṭef Rebbi afus, ncallah, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Daymen, ma nettemlili akka, Dda Lmulud ur yemmut ara. Di Rebbi, ncallah, ayen yezreɛ ad yemɣi, ad yeǧǧuǧǧeg, ad yefti, ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nekkini d Monsieur Chellouh Nourdine, président de l'association culturelle Tazima, donc agréé, alhamdoulilah, par l'État algérien. Aussi moi, donc ça fait 35 ans, je suis membre du mouvement associatif national, 35 ans, et c'est ça pour la commémoration. À l'âge de 15 ans, bdiɣ ttruḥuɣ avec mon grand frère. Voilà, donc c'est lui qui m'a appris anwi d Dda Lmulud, anwi d Ḥusin Ayt Ḥmed. C'est important. Voilà. Après, aussi, en parallèle, alhamdoulilah, donc j'assure un petit peu un circuit culturel à Ath Yanni. Donc, je suis aussi un guide touristique dans la commune d'Ath Yanni. Je suis en formation, alhamdoulilah. Donc, je peux pas, ur zmireɣ ara ad bduɣ le circuit touristique-inu sans parler de Mammeri. Donc finalement, avec le temps, avec les touristes, le circuit touristique yuɣal culturel. Voilà, donc c'est important. Ad t-yerḥem Rebbi Dda Lmulud. Après, yenna-yas Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi. Ayen i ɣ-d-iǧǧa Dda Lmulud, deg yigenni iban-d am rrɛud, wissen ma tḥulfam i tmeqwa. Ass-agi timeqwa nḥulfa-yasent. Franchement, nekkini, mi sliɣ i Monsieur Saɛdi di BRTV, le livre i yexdem, ça m'a vraiment fait vraiment chaud, mačči kan. Donc finalement, mačči d timeqwa i d-iǧǧa Dda Lmulud, iǧǧa-d une averse, lehwa tameqqrant. Donc ass-agi Dda Lmulud, am akken i d-tennam, yessefrurex, alhamdoulilah. Donc kenwi d les élèves-ines i d-iǧǧa. Et nekkni, dans le mouvement associatif, on n'a qu'à suivre et être discipliné, convaincu. Donc, ass-agi aussi, alhamdoulilah, tamaziɣt tuɣal d tunṣibt, la tt-neqqar di lakul. Donc, ayen i yeɛteb Dda Lmulud d imeddukal-is, ur iruḥ ara di lbaṭel kan akka, alhamdoulilah. Voilà, donc, juste quelques mots. Akken aql-i sḥassfeɣ yiwet lḥaǧa. Donc, ça fait longtemps on n'a pas vu des étudiants la ttruḥun ɣer Dda Lmulud. Kini, atan asḥissef-inu, zik ttalin-d en force les étudiants, ass-agi ur nettwali ara les étudiants la ttalin ɣer Dda Lmulud. Voilà. Et aussi, pour terminer, ilaq ad t-id-nini, 35 ans, on commémore Mammeri dans la même salle. Donc, je pense qu'il est grand temps, nessuter i les autorités locales, melmi ad nesɛu un centre culturel digne de ce nom à Ath Yanni. On le mérite, je pense. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Semḥem fell-i, awal tamezwarut uḍneɣ cwiya. Ad dduɣ deg wawal n Ḥmed Saɛdi. Mulud Mɛemmri d argaz i yellan d ababat-nneɣ yakk, i s-yeqdimen-agi. Mulud Mulud Mɛemmri, lukan ur yelli ara, bac ad iniɣ awal i d-yenna Maǧid Bali, ur ttilin ara yisefrurax, ara d-nini Mulud Mɛemmri, yisefrurax. Nekni irkelli, ma nerfed tamaziɣt-agi, armi yella Mulud Mɛemmri-agi. Mulud Mɛemmri daɣen-nni d win inudan ɣef wawal n tmaziɣt di tmurt s kra ma anda llan. Yewweḍ Timimun, yewweḍ Imaziɣen n Lmerruk, tamurt n Leqbayel ur tt-yeǧǧi ara. Yeɛni kul mekkan ijebden-d iẓuran n tmaziɣt di Tmazɣa s lekmal-is, mačči kan di tmurt n Lezzayer, di Tmazɣa s lekmal-is. Wagi, yeɛni d agerruj i d-yeǧǧa i ugdud-agi-nneɣ. Mulud Mɛemmri d win ixedmen idles, ur yessexleḍ ara tasertit deg-s, axaṭer am wakken neḥṣa, ticki tella tsertit, daymen yettili ciṭuḥ umennuɣ. Yeɛni d ayen yellan di tsertit, ilaq ad yili ciṭuḥ umennuɣ-agi gar-aneɣ, ilaq ad yili, axaṭer s umennuɣ-agi amecṭuḥ, qqareɣ-as lmelḥ n ccerba. Ccerba ur bnint ara ma ulac ciṭuḥ n lmelḥ deg-s, lmelḥ ur tezmireḍ ad tesbelɛeḍ ma yella ulac ccerba. Ilaq amennuɣ-agi gar ikabaren, ilaq ad yili cwiṭ, axaṭer d amennuɣ-nni i yesselḥuyen agdud ar zdat. Lameɛna, Mulud Mɛemmri yufrar am zzit. Netta yexdem tamaziɣt, axaṭer tamaziɣt-agi d tin i d lsas n uxxam. D imeslayen-agi kan ara d-iniɣ, bac ad d-nemmeslay ɣef Mulud Mɛemmri, ulac wayen ur nettwassen ara ɣef Mulud Mɛemmri. Tura ula d qrib ula d llufan di dduḥ-is, yeẓra anwa i Mulud Mɛemmri. Mulud Mɛemmri d argaz yeččuren amekkan, mačči kan deg umaḍal s lekmal-is. Tanemmirt fell-awen. Azul merra fell-awen, ɛeslama-nwen, adaxli aberrani, aql-aɣ i At Yanni, i tejmilt n Dda Lmulud. Nekkenti nusa-d si l'auberge d'Ɛzazga, l'association Ajija, Madame Zwan. L'association Ajija, la troupe-nteɣ, nsemma-yas Tiɣri n tmeṭṭut. I s-nsemma, nettripiti i l'auberge d'Ɛzazga, nexdem les activités, netteffeɣ, ttawiɣ Jeǧǧiga. Melmi kan ad nruḥ l'activité i Tizi Ɣennif, i yimjuhad, nruḥ-d ass n lǧemɛa-nni iɛeddan nexdem-as l'activité. Win i ɣ-id-iɛerḍen, nekkni avec plaisir. Win i ɣ-id-iɛerḍen, malgré akka neɛya, malgré ur nezmir ara, mais win i ɣ-id-iɛerḍen, avec plaisir, ad nruḥ ad s-ncebbeḥ. Ayen yexdem, tajmilt yexdem, lmunasaba yexdem yiwen, ad nruḥ ad s-ncebbeḥ ayen mi nezmer. Nekkenti, nniɣ-ak-in, la troupe d'auberge d'Ɛzazga, l'association Ajija, tura aql-aɣ ass-agi nusa-d ar Dda Lmulud, ad nruḥ yumayen, ad nruḥ ɣer yimjuhad, ass-agi d nnuba tejmilt n Dda Lmulud, ad s-nini ad yerḥem Rebbi Dda Lmulud, mazal-it yella, ncallah mazal, llan yigad ara ikecmen amḍiq-is, llan yigad ara ikecmen amḍiq n Dda Lmulud, ncallah xas iɣab netta, isem-is ur yettɣib ara, amezruy-is ur yettɣib ara, amezruy-is yella yella, amḍiq-is yella yella, tajmilt-is tella tella. Ncallah ur yettɣib ara, ar tissas-is, ur yettɣiben ara lehdur-is, ur tettɣib ara tmaziɣt-is i ɣ-d-yeǧǧa. Tutlayt i ɣ-d-yeǧǧa, ad tili ḥaca ma tefna ddunit. Toujours abrid-is, ad nkemmel deg-s, ad nkemmel nekkni s imeqqranen, ad kemmlen imecṭaḥ-agi, xaṭer tagi d tutlayt-nneɣ. S tagi i d-njuj, s tagi ara nemmet. Tagi d tutlayt-nneɣ. Ur nezmir ara ad nruḥ anda nniḍen. Tagi d tutlayt-nneɣ i rebɛa tɣemmar n ddunit. Ṣafi, leqdic-agi, ad sen-ibarek Rebbi wigad i d-iheggan leqdic-agi. Ṣaḥi. Nekkenti, ncallah, ad ɣ-ifk Rebbi lkuraj s la troupe-agi-inu. Ad nettemsefham, yeɛṭin ṣṣaḥa, anda ɣ-d-tessawel Jeǧǧiga, ad nruḥ, aql-aɣ tura, nusa-d ar dagi ur nerripiti ara, mi aql-aɣ nexdem-d ayen mi yezmer, ula ma nerripiti, mi nettemsefham a mmi, ad nettemsefham, ṣafi, ad ken-iḥrez Rebbi kunwi, ncallah, mazal ad yiɣzif leɛmur-nwen, s yis-wen i d-nettbin axaṭer, s Berbère TV, s Radio Tizi Uzzu, s kullec merra, i tt-id-nettbin armi ɣ-ttwalin medden. Ay iɛeddan nxeddem ur cwiɣ yettwalin. Donc tura, aɛṭiken ṣṣaḥa, s yigad i ɣ-d-yettkamirayen, s yigad i ɣ-d-yettbegginen, nettbin-d. Ttɣiman lehdur-nteɣ ad qqimen, ncallah, i dderya, ɛla dderya, xas nemmut nekkenti, ayen nexdem ad yeqqim, ncallah. Aɛṭiken ṣṣaḥa i kunwi, aɛṭiken ṣṣaḥa i At Yanni, i i d-ixedmen tajmilt i wergaz-nsen bu tissas, i wergaz lḥerma, i wergaz tmaziɣt. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Adaxli aberrani. Aql-aɣ nusa-d ɣer ɣur-wen s lferḥ i d-tebda tikli, tajmilt-ik a Dda Lmulud, netta i ɣ-d-yewwin tilelli. Dda Lmulud Mɛemmri, win iɣaben am yitri. Dda Lmulud Mɛemmri, win iɣaben am yitri. Dda Lmulud Mɛemmri, tamaziɣt deg-s nerni. Dda Lmulud Mɛemmri, tamaziɣt deg-s nerni. Azul merra fell-awen, a taɣiwant n At Yanni. Azul merra fell-awen, a taɣiwant n At Yanni. Dda Lmulud yak-nwen, d tasa seg yizem aweḥci. Dda Lmulud yak-nwen, d tasa seg yizem aweḥci. Akufiḥ d Imaziɣen, yewwi-yaɣ-d tilelli. Azul merra fell-awen, ay At Yanni s umata. Azul merra fell-awen, ay At Yanni s umata. Dda Lmulud yak-nwen, d tasa seg yizem lɣaba. Dda Lmulud yak-nwen, d tasa seg yizem lɣaba. Akufiḥ d Imaziɣen, yerna-yaɣ-d lqima. Dda Lmulud Mɛemmri, ay izem iṛebba Ǧerǧer. Dda Lmulud Mɛemmri, ay izem iṛebba Ǧerǧer. Yettkafaḥ ɣef tlelli, fell-as kan i ɣ-d-ihedder. Yettkafaḥ ɣef tlelli, fell-as kan i ɣ-d-ihedder. Tamaziɣt deg-s nerni, deg uɣerbaz ar da tt-nɣer. Dda Lmulud Mɛemmri, Dda Lmulud Mɛemmri, ay izem ukeffadu. Dda Lmulud Mɛemmri, ay izem ukeffadu.